Attenzione a cavo, attenzione a cavo, attenzione a cavo, ci fa il tempo? Ci fa il tempo Deborah? Spicca, lo spicca, lo spicca, vieni, aspetta, accendi, aspetta, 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 no guarda la testa, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 3, 5, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Buon anno! Buon anno! Buon anno! Sì! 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 Aspetta che non sia questo! Aspetta! Aspetta! Attenza! Attenza Jenny! Sì! Sì! Aiuto! Bella! Auguri Jenny! Sì! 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 Finito! Un altro! Un altro! Un altro! Un altro! Un altro! Sì! Buon anno! oh mio buon anno buon anno buon anno è così musica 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 la musica non devi mancare dj muoviti che bella che è questa qua fai così fai così buon anno buon anno buon anno 2022 per noi buon anno happy new year happy new year happy new year happy happy qua manca la luce ci vuole un po' di luce luce buon anno buon anno buon anno buon anno dai da musica taratatan no aspetta che scotta questa aspetta questa scotta buona ciao ciao buon anno buon anno buon anno buona salute io no, non lo devo parlare buon 2022 ehi, pirlone pirlone, pirlone, pirlone pirlone non si vede un cazzo ma fa niente happy new year, auguri, buon 2022 tanta salute happy new year, happy new year